E aña aki nos tin 16 autor invita. Nos tin autornan di Aruba, Bonaire, Corsou, Hulanda, Sint Eustatius y Sint Maarten. Nan lo bishita scol na Aruba, scol primario, scol basico, scol special, pa un siman largo. Esaki lo pasa entre 4 y 8 di november y e apertura mes ta diadomingo 3 di november, 3 or di atardi na Cas di Cultura. 3 or e librerianan lo ta presente den foyer di Cas di Cultura y pa 4 or e show espectacular lo cuminsa. Nos ta warda boso tur einan pa nos have a good fun pa habri e Festival di Buki pa Mucha aki. Den e siman di Festival di Buki, cu ta 4 pa 8 di november, manera tur aña nos lo tin mercado di buki tambe. Dus den mercado cu ya ta conoci caba y ta spera henter aña pa hopi hende, nos lo bende bukinan mas barata mes. Dus nan ta na ora di biblioteca, dus biblioteca na Playa e biaha aki y e lo ta di 9 or pa 5 or tur e dianan, dus full siman. Nos lo tin nos actividad di merdia e siman di Kinderboekenweek tambe. E actividad di merdia nos tin e autornan invita. Nos lo tin dialuna na Biblioteca Playa, nos lo tin Liliana cu Daniela, ta presenta 3 or di atardi. Nos tin diamars na San Nicolas, nos tin Tio Ali y Mercedes Doran. Diaranson na Playa, nos tin Vanessa Paulina, Serni Bernardina y Crisens Correa, nos a dal un combo di ABC Eilanden hunto, pa nan tres presenta. Y diahuebs nos tin na Biblioteca San Nicolas, nos tin Misha Spanner y Ralph Cantaf. Dus esey lo ta e actividad di merdia, nan lo presenta pa e muchanan cu no ta wak e autor na scol, nan por bin na biblioteca y presencia e autornan, ilustradornan, of e contadornan di cuenta un rato. Nos kier invita boso tambe pasa na nos expo den skina di jeugd pa wak un tiki di e tema. Dus esey lo ta mas den final di october, nee, november, nos tin tiki di Liliana trobe den e expo. Dus nos ta invita boso pasa wak e expo tambe.